Guys balik lagi bersama H2N Toys. Hari ini kita akan mencari kaki seribu teman-teman. Wih, ada sesuatu yang lompat-lompat di sana, guys. Wih, itu apa ya, guys? Coba kita periksa nih teman-teman. Wow, nampaknya ada katak nih, guys. Dia lompat-lompat nih, guys. Lihat tuh. Wow, kataknya bersembunyi dalam sini, guys. Lihat tuh. Waduh, nice. Katak itu sangat menyukai tinggal di tempat lembab teman-teman, seperti ini. Wow, lihat tuh kataknya nih, guys. Wow, dia ini bisa di darat maupun di air, teman-teman. Lihat tuh. Hebat, guys, itu. Wih, guys, wih, lihat tuh, kataknya lari teman-teman kesana nih guys. Wow, keren. wih, guys, lihat tuh, ada kaki seribu sini teman-teman. Wah ini nih guys, dapat kaki seribu teman-teman. Wow, ternyata kataknya sebagai petunjuk nih guys. Lihat tuh, wih, kaki seribu itu biasanya melilit badannya teman-teman kalau disentuh seperti ini guys. Wow, ini sejenis antropoda nih guys. Ayo, coba kita cari lagi nih guys. Wow, lihat tuh, nampaknya ada lagi, ada lagi tuh teman-teman. Wih, mantap sekali nih guys. Wow, nampaknya ada banyak kaki seribu yang ditemukan hari ini. Wow, kaki seribu itu biasanya tinggal di semak-semak seperti ini teman-teman. Wah, wow, ayo kita periksa nih, jangan-jangan di sekitar sini ada banyak nih. ayo kita periksa aja teman-teman. Wih, guys, lihat tuh, ada dua lagi bersembunyi di sini teman-teman. Wih, wow, kaki seribu itu sangat menyukai tinggal di sini tempat seperti ini teman-teman sing -teman. sangat lembab nih guys wow nice mantap sekali nih wow kaki seribu itu biasanya memakan sisa-sisa kayu yang sudah lapuk seperti ini teman-teman makanya dia sangat menyukai tinggal di tempat seperti ini agar dia bisa bertahan hidup teman-teman wah wow, kaki seribu itu bisa wah wow, menyukai tinggal dalam yang lembab teman-teman seperti ini wih lihat tuh wadidaw guys nampaknya ada banyak kaki seribu kuning di sini ya guys lihat tuh wah wow, nice wih wow kaki seribu kuning ini berbeda dengan kaki seribu merah teman-teman wow bantuin aku dan teman-teman menangkap kaki seribu ini wow soalnya banyak sekali nih guys lihat wih mantap sekali kawan lihat tuh wow nice mantul mantul nih ayo coba kita cari-cari lagi nih guys eh jangan sampai tumpah ini kaki seribunya wow kita periksa periksa aja di sini guys wah nampaknya wah tidak ada ini di dalam sini guys ayo coba kita cari cari lagi nih guys ayo Wih, uh, apaan teman teman di atas pohon ini wah ini guys lihat ini ada sisi put bagi cot, teman teman wow lihat tuh di sana juga ada nih guys nampaknya ada dua hari ini kita temukan nih guys Widih kita mainkan aja teman-teman di sini lihat tuh bekicot itu memiliki mata di atas kepalanya nih guys lihat tuh Wow, bekicot itu memiliki lendir teman-teman agar dia bisa merayap nih. Di sini juga ada nih guys lihat tuh. Wow menempel nempel aja nih guys. Wah wow, bekicot nih tapi kita tidak usah mengambilnya nih guys. Wah wow, lihat tuh kita cari kaki seribu aja nih guys. Ayo kita cari lagi nih teman-teman. Ayo kita cari lagi di sekitaran ini guys. Wow ada air sisa-sisa hujan teman-teman. Ode -teman. guys lihat tuh, nampaknya ada sesuatu yang mencurigakan lagi di sini guys. Wah, wow, jangan-jangan dalam sini ada banyak kaki seribu teman-teman coba kita periksa nih guys. Wih, lihat tuh. Wah ini dong guys. Lihat, ternyata ada benar teman-teman. Di bawah sini aku menemukan ada banyak sekali kaki seribu kuning nih guys di sini. Lihat tuh. Wah ini sisa-sisa sabut kelapa ini teman-teman. Wow, kaki seribu itu sangat menyukai memakan sisa-sisa buah teman-teman seperti ini. Wih, nice. Ayo kita ambil semua nih guys. Lihat. Wih mantul sekali nih lihat. Eh jangan lari aja kamu sayang. Lihat. Wih, masih ada tiga lagi di dalam sini guys. Lihat. Makanya guys kalian belum subscribe. Subscribe dulu ya saya Lihat tuh dia makan nih sisa-sisa buah ini guys. Waduh nice. Mantul-mantul nih kawan. Lihat tuh. Wih. Ayo kita tangkap aja nih guys. Kita ke sana lagi nih guys. Sekarang nih guys. Ayo kita cari lagi di sekitaran ini ya teman-teman. Wah, di semak-semak. Eh, lihat tuh. Ada lagi, ada lagi tuh. Ternyata di sini ada lagi nih, guys. Lihat. Wih, nice. Lihat, kita perhatikan di bawah sini, guys. Wah, ada lagi nih, teman-teman. Wah, lihat tuh. Wih, nice. Ini kaki seribu lagi nih. Kaki seribu merah lagi nih, teman-teman. Mantul-mantul nih, guys. Lihat. Waduh, nice. Banyak sekali yang kita temukan hari ini. Ayo, kita masuk lagi di sekitaran sini. Wow perhatikan teman-teman di sini sangat lembab nih guys. Wih, apaan teman-teman? Lihat tuh di sana nampaknya ada kura-kura lagi nih guys. Wow, dia masuk ke semak-semak itu guys. Wih, wow kita lihat di sini aja teman-teman. Wow kita jangan mendekati supaya kepalanya tidak masuk lagi disembunyikan guys. Lihat, tuh. wih lihat tuh dia berjalan nih teman-teman. Wow kura-kuranya besar nih teman-teman. Wow, wih di, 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 lihat tuh guys. Wah, wow, kura-kura ini. Wow, Uh, kita biarkan aja nih, guys. Wah, kita tidak usah menangkapnya nih, guys. Ayo, kita cari aja teman-teman. Ayo, kita kembali aja cari ke sana, guys. Ayo, kita cari-cari lagi, teman-teman. Ayo, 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 kita cari-cari lagi nih, guys. Wow, guys, nampaknya gede apaan tuh, guys? Di bawah sini, gede di bawah lubang itu. Nampaknya aku menemukan, "weh, itu bukan ular, guys." Gede, nampaknya ini ada ikan belut nih dalam lubang nih, guys. Gede jadi besar-besar ikan belutnya, teman-teman. Wow, kira-kira ada berapa di bawah sini guys Wah, lihat tuh guys Wow, ikan belut itu bisa dikonsumsi teman-teman Besar sekali ikan belutnya nih guys Wow, nampaknya ada banyak di bawah sini Lihat, ikan belut ini Wow, memiliki tubuh yang sangat licin teman-teman Wow, nice Ini salah satu habitat ikan belut nih Wow, dia ini sangat menyukai tinggal di lumpur seperti ini teman-teman Wah, wow, airnya sangat dangkal teman-teman Wow, nice Ayo kita tangkap aja nih guys Ikan belut ini mantap sekali nih guys lihat tuh masih ada lagi nih guys lihat, wih nice ikan belutnya ada banyak nih lihat tuh, wih di, wow nice masih ada lagi nih guys, ayo kita ambil semua nih guys, wih bantuin aku dong teman-teman, wow ini kayak ular akan konda aja nih guys, lihat tuh, wih banyak juga ya, temukan hari ini teman-teman, wih lihat tuh, wih nice ikan belutnya wih besar besar nih guys, nice, ayo kita cari-cari lagi teman-teman, wow kita cari besar lagi nih guys anak ini kita dapat banyak lagi. Wih lihat tuh, wow ternyata di bawah sini ada ikan berwarna-warni teman-teman. Wih lihat tuh guys ini apa nih guys? Ayo, wih kita tangkap teman-teman. Ada ikan hias cupang teman-teman. Ini ikan hias guys. Lihat tuh, wah wow, ikan hias air tawar nih teman-teman. Mantap sekali nih guys. Ayo kita ambil aja nih guys lihat tuh. Wih di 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 ayo bantuin aku teman-teman menangkap ikan cupang ini. Ini salah satu ikan hias teman-teman. Ikan hias nih guys. Uh, guys, mantap sekali nih guys. Wih dapat buah ya guys. Ayo coba kita cari, lagi ke sana teman-teman. Ayo kita cari-cari di sekitaran sini guys. Wih lihat tuh, pakan teman-teman ada sesuatu lari ke sana guys. Wih kenapa itu guys? Lihat tuh, Wadih, guys lihat tuh. Wow, kenapa ini guys? Wih lihat tuh, wih lihat tuh, wih, lihat tuh guys, tampaknya ada ikan apa di bawah sini guys? Wih lihat tuh, guys. Wow, ada ikan lele lagi teman-teman. Wadidini ini, guys, ikan lele ini bisa dikonsumsi guys. Wow, mantap sekali nih guys. Ayo kita tangkap aja nih guys. Wow, ikan lele ini guys, mantap sekali nih mas. Ayo kita cari lagi nih guys. Wah, ini kita cari lagi. Wih, lihat tuh guys. Wow, ikannya. Wih, gercek banget nih ikan. Apakah itu guys? Lihat tuh. Wih, di ini, guys. guys lihat tuh. Hap, guys lihat tuh. Wih, nampaknya ada ikan gabus teman-teman. Lihat tuh. Wow, ih, lihat tuh guys. Wow, ikan gabus nih teman-teman. Wah, wow, nice. Dapat ikan gabus di bawah sini. Widih, ada ikan cana. Mantap sekali nih, guys. Kita ambil aja nih, guys. Ayo, kita ambil teman-teman. Ayo, kita periksa lagi nih. Jangan-jangan di bawah sini ada banyak ikan lagi nih. Wih, lihat Wah, wow, nice. Dapat nih. Lihat tuh. Widih, ada dapat ikan betok juga, teman-teman. Wah, -teman. wow, lihat tuh ikan betok. Ini memiliki duri di atas pundaknya, teman-teman. Hati-hati menangkap ikan betok ya. Ikan ini bisa dikonsumsi, guys. Wow, nice. Besar-besar ikan betoknya nih, guys. Wah, wow, jangan-jangan masih ada lagi di bawah sini, guys. Wih, lihat tuh, ada lagi, ada lagi tuh. Wah, nice. Ini salah satu habitat ikan betok nih, guys. Lihat tuh. Wow, dia ini memiliki warna hijau pucat, teman-teman. Lihat tuh. Win nice. Dapat banyak ikan hari ini, teman-teman. Oke, guys. Nampaknya hari ini udah dulu ya. Sampai di sini dulu. Video ini, teman-teman. Wah, sampai jumpa lagi, teman-teman. Di video selanjutnya. See you next time.